Allora, eiu ci sò ghjuntu, ma mi piacia dipoi da chjucu. Ah, bon, nanzu esse pastore era una vergogna, enfin, quasi. Bon, hè vera chì nanzu strazianu. È, bon, dopu aghju fattu i mo studii, sò intrutu à u Crédit Agricole è aghju cunnisciutu à mo moglia, figliu di pastore, di Capraghju. È face chì aghju ripigliatu, u mo sociu partì à a ritirata è aghju ripigliatu a seguita. È emu amparatu assai a pratica. Bon, aghju passatu un BPA, ma bon, a teoria hè luntana da a pratica. È emu amparatu assai, a pratica, tutti i nomi di e muntagne, induve cullanu e capre, tuttu, tantu u mistieru. Parechji affari. A passione di u travagliu di pastore, digià, ci vole à tene cari l'animali, questu hè u primu affare. Si pensa sempre à l'animali, bon, avà hè un pocu difficiule perchè ci hè parechji affari à pinsà, ùn hè più cum'è nanzu. È ci hè assai mudernisimu, è face chì, bon, ma si prova, è ci hè, a mane quand'ellu si cugna a ghjostra, ci vole l'ochju, ci vole à vede subitu s'è una capra ùn hè micca in forma, questu hè u mistieru di pastore, hè a passione. Hè vera chì hè un mistieru chì ùn hè micca faciule, ma ùn hè micca difficiule non più. Ci vole à fà un sortu digià di facilitassi à u travagliu. È, bon, avà hè più faciule, ci hè a machina à munghje è tuttu, ma quantunque u cumpurtamentu di l'animali cù a machina à munghje scambia. Danu più latte quand'elli eranu munti à manu, perchè eiu aghju muntu 8 anni à manu, è mi n'avvecu chì u cumpurtamentu di l'animali cù a machina à munghje ùn hè micca listessu. Bon, dopu hè difficiule digià per stallassi, ci vole i terreni, è questa, dopu ci vole à mette in valore, in valore ùn hè micca faciule. Eiu aghju messu parechji ettari in valore, per 15 anni, vidu chì aghju scumbattutu, è s'arrenda, è smachjà, hè un affare. Bon, avà và bè, hè tuttu in piazza. Bon, ci resta qualchì bricola à fà, ma u più grossu hè fattu. Ci vole à fà una sorte cù u mudernisimu chì ci hè, di pudè tene dinò l'usi antichi. Fà sughje u caprezzu à a mamma, dallu, tene u sarratu, pruvà à fà in sorte di cumbinà i dui, per micca perde a tradizione è l'usu di nanzu. Hè un mistieru di cunservatore, quà, ci vole à tene sempre a manera di fà, è a tecnica di fabbricazione di u casgiu è di u brocciu, hè ciò chì face a qualità, cioè, à parte di u mumentu chì u casgiu hè bonu, hè ricunnisciutu, sò micca eiu chì a dicu, sò a ghjente, sò quelli chì u compranu. Ci vole à tene sempre a listessa manera di fà, è ùn ci vole à scambià nulla. Hè più difficiule quessa. U brocciu, bon, nanzu di fà u brocciu, ci vole à fà u casgiu. Una volta fattu u casgiu, si recupereghja u seru, si mette à scaldà u seru, dopu ci vole à aghjustà un pocu di latte à una certa temperatura, è dopu cumplittà u paghjolu cù u seru chì resta, chì u paghjolu sia pienu, è dopu ci vole à bulicà è lascià fà, è voilà, dopu ci vole un certu tempu, si dipende u paghjolu, s'ellu hè di 50 litri, di 70 litri, o di 90 litri, o di più. Quandu u facciu, u brocciu, quandu u scaldu, sentu tutti i lavori di a campagna, di a machja, di tuttu ciò chì hè intornu à a machja, è sò micca s'è sò eiu o sò l'altri dinò, è u gustu hè listessu, quandu si tasta un brocciu, si sente, bon, si sente u caprunu, perchè hè brocciu di capra, u megliu. È dopu, andendu più luntanu, si sente quantunque u gustu chì hè un pruduttu veramente naturale. Una volta ch'ellu hè fattu, si recupereghja è si mette in e casgiaghje. U gustu ci hè per assai, digià, ciò chì manghjanu e capre. È questu hè più impurtante, a razione di l'animali. Ma noi avemu a chance in Corsica di fà un allevu fora, sò micca sarrate e capre, digià questu hè impurtante. È in a machja trovanu tuttu ciò chì ci hè in a machja corsa. È dunque dopu a ritruvemu in u gustu di u brocciu. Bon, hè vera chì di scumbatte cù u latte hè un pocu difficiule, ci vole à fà attenzione, perchè e batterie si sviluppanu assai, surtuttu e cattive, assai prestu, dunque hè un cosu chì ci vole mai à cappià, ci vole sempre à esse attenti, sinnò si pò avè un accidente nantu à u casgiu, o à u tufone, u latte hè un qualcosa di veramente dilicatu. Donc, je m'appelle Thomas D'Arcangelo, j'ai 35 ans. Je suis né à Marseille, je suis de mère corse, d'origine de Montemaggiore et de père italien. Et ça fait 13 ans que je travaille à la Seigneurie. Non, 7 ans depuis chef. Alors, comment je suis arrivé à la cuisine, c'est, ben, depuis tout petit, j'ai toujours voulu faire ce métier. Mais quand j'étais un peu plus jeune, on va dire, la voie de l'apprentissage était un peu une voie de garage. Et c'était une voie que mes parents voulaient pas trop que je fasse. Donc je me suis mis tard à la cuisine. Mais d'abord, j'ai évolué dans un restaurant en montagne en tant que plongeur assez jeune. Et après, ça m'a vraiment donné envie de changer de poste. Donc, je suis passé aux entrées, au chaud, tout ça. Et après, j'ai fait un lycée hôtelier sur Marseille, en apprentissage. Donc, j'ai commencé comme ça, j'étais en apprentissage sur des Baux-de-Provence, toujours dans l'optique de faire de la gastronomie dans des Relais Châteaux. Je suis resté 2 ans sur le continent. Après, je suis resté au Petit Nice Pastille Paris à Marseille, la gastronomie. Après, j'ai travaillé à l'Épuisette. Et j'ai fait un parcours que de restaurant gastronomique. Après, je suis venu à Calvi avec mon ancien maître d'apprentissage. Et j'ai commencé à rencontrer tous les producteurs corses, avec toute la richesse qu'il y a dans cette île au niveau des produits. Mais la première fois que j'ai goûté les produits de Jean-Christophe, c'était sur le boulevard Wilson. Il y a une petite épicerie où on vend ses fromages. Donc j'ai acheté les fromages Jean-Christophe. Et après, je l'ai contacté, voilà, savoir si on pouvait travailler ensemble avec la seigneurie. Et enfin, au fil des années, on sait qu'on a lié l'amitié ensemble. Et plus, souvent le dimanche, on va à la chasse ensemble en battue. Donc voilà, on a encore plus lié l'amitié. Donc c'est quelqu'un que je vois assez souvent et que j'apprécie beaucoup. La manière de travailler sur ses produits, sur la qualité. Enfin, c'est des produits qui correspondent exactement à la cuisine qu'on fait et à l'image qu'on donne ici à l'hôtel. C'est-à-dire c'est essentiellement des bons produits, travaillés simplement ou additionnés, on additionne certains produits pour arriver à un résultat final qui est somptueux. Di travaglià cù i capizzoni di a cucina mi face piacè, perchè sanu fà parlà u pruduttu è u sanu travaglià. Partenu suvente nantu u cuntinente, à u stranieru, à fà e so prove è parlanu di i nostri prudutti. Ben, les clients qui viennent en Corse, je pense que c'est pour manger, pour découvrir les produits corses, justement. Et chez nous, c'est vrai que souvent, on essaie d'avoir des petits producteurs, on va dire des niches, en fait, des petits producteurs niches qui ont très peu de produits, où on sait qu'on aura pratiquement l'exclusivité avec certains fournisseurs, et ce qui est essentiel pour nous. Donc, de plus en plus, je pense que les gens viennent en Corse en vacances découvrir justement les saveurs et les produits corses. Sur les produits, après, je crois que chaque région a sa typicité. Mais je pense que sur la situation géographique de Jean-Christophe fait que les chèvres, elles sont quand même liées au bord de mer. Je pense qu'il y a l'alimentation qui fait beaucoup et les brooches et les fromages frais sont exceptionnels. Il y a un côté gras, c'est vraiment un produit très, très qualitatif, vraiment. Pour nous, qu'on travaille en dessert, en plat, où on a un rendu qui est merveilleux, quoi. Donc c'est difficile de se passer d'un brooch comme ça dans la cuisine, quoi. Quandu si face a qualità, si pò micca fà a quantità. Iè, a quantità, s'è e capre anu assai latte è tuttu, si pò fà a quantità, tandu ci vole di più teste, ma ci vole à tene à a so quantità per avè a qualità. Si pò micca fà di più. À menu di traficà. Ma cuisine, on va dire, c'est une cuisine simple. On mise tout sur les produits, essentiellement. C'est ce que j'aime énormément faire dans la cuisine, c'est pour chercher les produits, déjà la recherche des produits, connaître les producteurs, savoir l'origine des produits et être sûr de ce qu'on sert. Et après, on va dire, c'est sophistiqué dans le sens où les cuissons, on essaie de faire des cuissons sophistiquées, c'est-à-dire qu'on utilise beaucoup de la méthode sous vide, pas mal de sondes, tout ça, on cuit à cœur. Mais voilà, pour moi, la cuisine, c'est une cuisine simple et la meilleure cuisine, je pense que c'est basé sur les produits. Et la qualité des produits est essentielle dans la cuisine, quelle qu'on choisisse. On est obligé d'avoir de bons produits de base pour avoir un résultat parfait. Quandu si ne vanu da Corsica sò un pocu tristi perchè ùn anu più sta materia à pudè travaglià, ch'ellu sia u casgiu, u brocciu, u mele, n'importa chè, perchè in Corsica hè vera chì avemu a roba bona. A Corsica, avemu tuttu per fà qualcosa di bè, basta chì no ci sentimu tutti inseme. Avemu un vinu di qualità in Corsica, avemu un mele di qualità, avemu l'oliu d'aviu di qualità, avemu ancu u whisky è a biera di qualità. U casgiu, avà, basta à fà un passu perch'ellu sia ricunnisciutu, avemu un pruduttu di qualità dinò, hè vera chì ci hè assai sforzi chì sò stati fatti è chì cuntinueghjanu à esse fatti. Sur l'île, je pense qu'on a une grosse évolution sur les produits. On a de plus en plus de producteurs qui font des produits très qualitatifs, qui commencent à être très reconnus même au niveau national et qui sont exportés. Et pour nous, on a la richesse d'avoir des produits sur toutes les saisons. Tout ce qui est produit de la mer, déjà, on est très bien fourni. Tout ce qui est produit de la terre, on a tout ce qui est fromage, les brooches, comme Jean-Christophe, qui sont essentiels pour nous. Après, de chez Jean-Christophe, on va avoir aussi pareil des cabris, qui est une viande qui est très qualitative et très reconnue sur toute la Corse et le continent aussi. Et de plus en plus, on a des produits de qualité. Et pour nous, c'est essentiel quand on travaille sur une cuisine de terroir, où on a 90 % des produits qui sont issus de l'île. Donc pour nous, c'est très important et je pense qu'on est vraiment, l'agriculture et tout l'élevage en Corse a pris une bonne orientation de qualité. Contrairement aux années précédentes où on a souvent un peu dénigré, je pense, tous les produits et disant que c'est des... Là, on a des produits très qualitatifs. Et pour moi, c'est très essentiel. Et au contraire, c'est à nous, là, en tant que restaurateurs et hôteliers, de mettre en avant justement les éleveurs et les agriculteurs, tous ces gens qui se donnent du mal pour faire des produits sur l'île, et justement de les mettre en avant et de mettre leurs produits en avant au niveau des clients. Hè un parcorsu di cumbattante per avè una AOP, una AOC, ma enfin, una volta chì l'avemu, hè bè, hè bè per tutti, soprattuttu per i giovani chì s'installanu, ghjunghjenu cù qualcosa digià fattu, ùn anu più chè fabbricà è fà un pruduttu di qualità. Dopu per a filiera, sicuru, face avanzà, invece di fà e capre bianche, sà, e ghjente sò incuragite à fà a capra corsa, perchè in l'AOP ci vole sianu capre corse. È rende inghje, nant'à l'AOP, bon, ci vole sia un pruduttu di terroir, ci vole sia statu digià una tradizione nanzu, per avè un casgiu di AOP, ci vole sia u latte di a so spluttazione, per pudè pretende à l'AOP, enfin, mi credu. È bè, per u turistu chì ghjunghje, per e ghjente furastere, chì vedenu chì ci hè un'appellazione d'origine, hè megliu per elle, hè un cosu di qualità, è dunque sanu ciò ch'elli compranu. Jean-Christophe, ça va ? Oh, Thomas, alors, tu vas bien ? Et toi ? Ça va, merci. Chercher mon bouche pour préparer la volaille. Voilà. Bon, impeccable. Bon produit pour une bonne cuisine. Je te remercie, Christophe. Allez, chef. À bientôt. Ciao. Ciao. Bonne journée. Di travaglià fora di a Corsica, iè, sarebbe un bellu affare, per mè, per a filiera è per a Corsica. Più ci hè mondu chì travaglia cù u strangeru, cù u cuntinente, è megliu hè per a Corsica. L'ecunumia si pò purtà megliu. Ci hè parechje marche di lussu chì m'anu cuntattatu, da Parigi, u Plaza Athénée, è d'altri, ùn mi ricordu più i nomi di tutti, per avè u brocciu, ma solitamente a difficultà hè chì nantu u trasportu costa assai caru. È s'è vo vulete, s'e u vendu à u prezzu nurmale, à elli li rivene troppu caru à rivende per raportu à u trasportu. Face chì avemu un picculu prublema nant'à st'affare, l'affare di trasportu, bon, sò chì avà cù u Casgiu Casanu, ci hè parechji magazini di prudutti di casgiu in cuntinente chì travaglianu cù noi, è facenu e cumande gruppate, nant'à u Cainzanincu, u Venaghese, ma nant'à u casgiu, nant'à u brocciu hè più difficiule perchè hè un affare chì hè roba fresca. À parte in u Sartinese, induve facenu u brocciu passu, tandu custì hè un antru affare. Ma per a roba fresca hè difficiule à mandà nant'à u cuntinente. Per mè hè u mistieru u più vicinu da a tarra, da a Corsica. Perchè nanzu i pastori ci n'era parechji in Corsica, hè statu, ciò chì hà cacciatu a fame à e famiglie. L'agricultura, parlu micca chè di l'animali, e castagne è u restu. È veramente, fendu stu mistieru ti dà una forza chì nanzu pudia micca sapè chì t'avia sta forza. È sì attaccatu à a to tarra, à i to lochi, à e muntagne, quellu chì colle in muntagna cù e capre, l'animali, hè un affare chì ùn hà micca prezzu. A tarra, cum'è tuttu, enfin, pensu tuttu u Corsu chì face stu mistieru, ancu d'altri, d'esse attaccati à a so tarra hè un affare straurdinariu. Cum'è aghju dettu anz'ora, quandu no ci ritruvemu in muntagna, i pastori, tutte e ghjurnate chì no passemu inseme, e serate, è questu hè un affare chì ùn hà micca prezzu. È dunque, a nostra tarra, ci vole à campalla tutti i ghjorni, ci vole à piglialla tutti i ghjorni, è eiu, francamente, apprezzu tutti i ghjorni d'esse quì, cù e capre, ancu quand'ellu hè cattivu tempu, quand'ellu hè bellu tempu, tutti i ghjorni, hè un affare maravigliosu. Ma solamente in Corsica ci vurrebbe chì no siamu un pocu di più auniti, perchè ci hè assai prublemi, sò micca s'ellu hè un prublema puliticu o di persone, ma u prublema hè chì di volte ci stacchemu, enfin, micca disputassi, ma simu micca d'accordu nant'à certi affari, allora chì tuttu u mondu vole u listessu affare. Infine, dunque, ci vurrebbe à mettesi un pocu più d'accordu è tandu avanzaremu di più è saremu forse più intesi da l'Europa o da Parigi, chì ne sò. Voilà. A ghjuventù hè ciò chì hà da fà a forza di a Corsica, soprattuttu per l'annate chì venenu, è i giovani chì sianu digià capaci di tene caru u so paese è sò elli chì anu à avè a forza per fà bugià l'affari. È mi pare chì stu pocu tempu l'affari scambianu, toccu u legnu chì l'andissinu più luntanu è speru chì averemu un'isula pruspera è micca sempre in i cunflitti, quà.